La aqimis sa'ah. La aqimis sa'ah. Namba i madtalu na taw antu a pinailay salkanin i kapia na surga nu Allah. Na ya nin madtalu, ya Rabbi, di ka pan gemubal i dunia. Di ka pan gemubal. Asal di aku makasan sa naraka. Talu nu Allahu Ta'ala salka. Na tig nin, hadha makanuka. Ha? Law ataita Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umana bu mangkadalitia ka, tig nin, ku Allah, na san ka ba pakandarpa. Kiling ka ba na manden i kapia nin na namba su surga. U nalitia ka bu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala na san ka ba pakandarpa. Ugaid a pila ginawa. Ha? Na tidtu a sinemupak ka den ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di ka den makandarpa samba. Ha? Da den leka samba sa namba. Nia gay a yaumul Jum'ah, saksian tanu i da salakaw a pedsimban tanu, ya bu di tabia na su kaisa-isa nin a Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saksian tanu bun i da den salakaw a nabi luwal sa kanu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sekanin namba i kulimpusan kanu langun-langun manga nabi nu Allahu Ta'ala. Kagilek tanu su Allah Subhanahu wa Ta'ala sa tidtu-tidtu a kagilek. Saguna ba nia gay a yaumul Jum'ah, ya tanu itagu sa ginawa, na da den i nia kambalingan nin sa taman den sa taman. Amanin ka masampay na umur tanu i mauma nia Jum'ah na salakaw den i tu a Jum'ah. Alhamdulillah, ka saguna nia na ped tanu sa manga taw a pedsimba kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Madakel bun a manga taw a saguna ba nia gay na da den silan makaamung kanu manga taw a pedsimba silan kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enduken, amayka ya mbitiala nin sia sa dunia na lu silan kanu manga galebek iran. Amayka ya menem mbitialan i kinapatay na da den silan makaamung saguna edsambayang ka minatay den silan. Na saguna ba nia gay, na ya sia mabaluy a maudu nu bitiala tanu, na makipantag sa ummiyatul amwat. Ya maitu na su nasisita na taw a minatay. Kagina itagu sa ginawa u upama ka seka ka bibiag ka, na madakel i nasisita nengka na di nu bu pelagid, amayka lu ka den sa kubur nengka, amayka minatay ka den na di ka bu pelagid i ngin i kasla na leka a nasisita. Upama nin ka masla i nasisita nengka sia sa dunia sa timpu a uyag-uyag tanu, na how much more sa gay a kiamat. Lu sa gay a mauli, na tidtu den a makapangangan i taw a minatay. Na ya tanudan na taw a matay na dua ka bias bu. Dua ka klase bu i taw a pebpatay. Pebpatay ka sa seka na tidtu ka mu'min. Pebpatay ka sa seka na kafir ka. Dua timan bu ba nan. Dua timan bu i kapatay na taw. Na apia endaw ka sia ba matay sa dua timan ba nia, na aden nasisita nengka. Makapanganganay ka magidsan i sia ka matay sa mu'min ka na aden bu mapanganganay nengka. Na how much more amayka lu ka matay sa seka na kafir ka, na ngitag ka ba leka a mapanganganay amayka lu ka den sa gay na kiamat. Manga pagali ku sia kanu agama Islam. Itagu tanu sa ginawa, endaw i kapatay tanu ka lu tanu sa kubur, na dua ka klase bun i kubur a taw. Hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, imma rawdatu fil jannah, wa imma hufratin min hufratin nar. Dua timan bu i kandalepan tanu san sa kubur. Su kubur tanu na aden antu na mabaluy a namba i lama-lama na surga tanu. Ha? Amayka lu ta minatay sa sekita na mu'min ta. Na amay menem ka lu ta natabu na kinapatay sa kafir ta, na imma hufratin min hufratin nar. Aden antu na su kubur ta na nan ba i kabaluy a kalut ta sa lu i connection nin sa naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Nan ba i kalut ta. sa ipawang ta sa naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal iyadhu billah. Na da den i kalepas ta san ba, ka ya den mbitiala na gay na kiamat a dua timan bun. Tanudi nu su mapia. Dua timan bun. Ha? Immal jannah wa imman nar. U dikena ka ba lu makapawang sa surga, na lu ka makapawang sa naraka. Uway, dua timan bu. Amayka sia ka minatay sa seka na tidtu ka naritiya ku Allah, lu ka makapawang sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amay menem ka sia ka minatay sa seka na kafir ka, ha? Migkapiran ka. Na pila ginawa, da bitiala endu. Ka lu ka den makapawang sa kanu naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagina ka maitu, na ya tanu sia i mbitiala na ngin ba i mapangangani na taw a mu'min. Ka nia ba i pagapasen tanu na maaden tanu sa tidtu-tidtu a paritiaya ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na upama ka matay den su taw a paritiaya ku Allah Subhanahu wa Ta'ala na aden telu timan. Ha? Aden telu timan a mapanganganay na taw a minatay a naritiya ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nia ba i bitiala ku antu, na upama ka su taw a mu'min ka makapanganganay sa makauma salkanin a tabang. Na ngin i kaangan lun? Su manga taw a sinumupak ku Allah, makauma sa hadapan sa Allahu Ta'ala, na ngin i kaangan lun i kadakel a nasisita niran? Na ikaisa a mapanganganay na taw a minatay a mu'min, paritiaya ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paganay, endaw den i kadsalakal maut nin. Da pan makalebeng. Ha, da pan makalebeng ka minatay. Sakaratul maut. Lu pan sa walay. Da pan kaliguy, da pan kadsambayang. Ha? Na ngin i mapanganay nin? Amayka ipailay den nu Allahu Ta'ala salkanin i langun-langun a balas u pinggalebek nin a mapia na tig nin isra'u. Aw qaddimuni, qaddimuni. Endaw den i kapasad nin mapailay nu Allahu Ta'ala sa kanu langun-langun nu amal nengka a mapia. Na ya nengka mapanganay a minatay na tig nengka pamagayasi aku nu den. U da aku pan kaliguy na pamagayasi aku nu den lumigu. Sa ya nin ipaligu sa laki na manga taw anan a manga mu'min na paritiaya ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kena basta-basta endaw-endaw ka bu san mamundut na lumigu su pagali nengka. Ha? Ka ya ka mun den pamili, ha? Na su manga taw a tidtu a aden paritiaya nin ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? U da pan kaliguy na tu ba i panganay nin, it aku nu den sa paliguan ka paigui aku nu den. U napaiguan den menem, na tig nin sambayangi aku nu, putus aku nu, sambayangi aku nu. U mapasad sambayang, na tig nin ilebeng aku nu den. Ha? Kagina kadtagadan nin a benal. Inailay nin antu a mapia a pahala na langun a galebek nin na magidsan i masla a manaut. Na ya nin mapanganay na mananam nin den i kamisa nu kiparitiaya nin sia sa dunia. Namba i mapanganay na taw. Mananam nin den su kamisa nu paritiaya nin ku Allah Subhanahu wa Ta'ala a tidtu sekanin a narasay. Ikaisa i nan a mapanganay na taw. Ha? Na ya nin maana na pamagayasan sekanin amayka da pan makalebeng. Ha? Isra'u aw qaddimuni, qaddimuni. Mambu ba i mapanganay na taw. Ikaisa na mapanganay na taw a minatay a mu'min. Tayyib. Kagina ka maitu, endaw den ba antu menem, ikadua a mapanganay na taw na kagina amayka lu den sekanin sa kubur na ipailay den nu Allahu Ta'ala salkanin su naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Paganay a ipapagilay sa taw a mu'min na minatay amayka lu den sa kubur na naraka. Ipapagilay salkanin i kapasang a naraka nu Allahu Ta'ala. Ipapagilay salkanin i kapasang a katamanan na manga taw a pedsiksan nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya tharuun nu Allah, ha? Na tig nin, "Hadha makanuk. Ha? Law asaita Allah Subhanahu wa Ta'ala." Kailay nengka ba nan, tig nin, kagina kagilek ka, panginggileken ka nin. Na ya nengka mambu madtalu, ngin i ba? Aw, tig nin. Nia ba i inipailay a nia sa leka. Na sangka ba makambetad, umana bu ka da ka palitiya ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namba i darpa nengka, umana bu ka da ka palitiya ku Allah. Na sangka ba pakandadarpa. Saguna na siya ka minatay sa seka mu'min, na di ka den makandarpa samba. Alhamdulillah. Tidtu kadsukul i leka kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidtu den a kapiya na ginawa i leka. Na di ka pegkang i kapiya na ginawa nengka lu sa gay na kiamat. U kapiya i ginawa nengka sa dunya sa inggay den sa leka i dunya, na tabka den i kapiya na ginawa nengka. Amayka ya den inggay sa leka nu Allah i surga nu Allahu Ta'ala, da den pagidsan a kapiya na ginawa nengka. Di nu pedtiyap, manga pagali ku siya kanu agama Islam, i kapiya na ginawa na taw a ya den inggay nu Allah, ya den ipremyo nu Allahu Ta'ala sa lekanin, kanu natal nin a mapasang kanu kapalitiya nin na su surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka niya bu ba i pagapasen tanu, niya bu ba i kapedsimbatu ku Allah, niya bu ba i kapalitiya tanu, asal masampay tanu su surga nu Allahu Ta'ala. Ka dunya niya na pendalsan bu i niya, ya tidtu a darpa tanu na lu sa gay na kiamat. Lu sa gay mauli na da den tabtab nin. Dunya na manga gan tanu bu a siya. Manga gan a benal. Aw abiri sabil. Mana ka pembedtas bu sa lalan niya sa dunya. Na tanudi nin i manga taw a pembedtas sa lalan. Ka umayka aden pagukit na pamagaya sa benal, ka tig nin maumpak aku na pagedaan anan. Maumpak aku na trak anan i. Lamiged tagu i, para magan ka u makabedtas. Na maitu ba i upama na dunya niya, manga pagali ku siya kanu agama Islam. Na su entu ba a timpu na ipailay den sa leka nu Allahu Ta'ala i kapiya na surga a ipagenggay sa leka, ipa-reward sa leka. Na ikaduwa a mapanganganay nengka, na ya nengka matalu na, "Ya Rabbi, aqimis sa'ah. Ya Rabbi, aqimis sa'ah." Ya nengka mapanganganay, "Ya Allah, gumel ka den i dunya." Ha? Gumel ka den i dunya. Kagina tabtab a di magumel i dunya na di ku makuwa i surga. Ya taman a kanana minna rawdatun fil jannah. Lama-lama na surga katupun sekanin sa lebeng ka. Ha? U mailay nin namba entu i kapiya na surga a ipapaidu nu Allah, na tig nin, "Ya Rabbi, aqimis sa'ah." Ya Allah, na gugul ka den i dunya. Gumel ka den i dunya. Ha? Ka endu aku makasurga den, ya Allah. Ino ba i? Namba i mapanganganay na taw a minatay a mu'min. Na ikatelu. Ikatelu a mapanganganay na taw a mu'min a minatay, na kena menem langun-langun a mu'min a minatay na mapanganganay nin, ka exclusive lu sa kanu manga taw a manga sahid. Na ya mapanganganay nu taw a minatay a nasahid na makambalingan sa dunya. Entu ba i mapanganganay nin menem a makambalingan sa dunya. Amayka nasahid su taw sa lalan ku Allah, fi sabilillah, na ya nengka mapanganganay na makambalingan ka siya sa dunya. Sa kena ya nin maana i kambalingan nengka sa dunya i natagak nengka i mansyon nengka, natagak nengka i kayamanan nengka, natagak nengka si kaluma nengka, atawa ka presidente ka, na tig nengka kanu ku na posisyon ku antu, ya Allah, na pambalingan aku nengka sa dunya. Apia presidente ka na Pilipinas pan, na di nengka mapanganganay makambalingan ka sa dunya, ka endu nengka kambalinganan i posisyon nengka, amayka seka, ka siya ka matay sa sahid, ka ya nengka bu kapanganganay sa makambalingan ka sa dunya na endu ka masahid paluman. Sabap sa kapiya nin. Ha? Endu ka masahid paluman sabap sa kapiya na nanam nin. Kapiya na gailay nengka antu. Da den salakaw mapanganganay a taw. Kena nin ya mapanganganay, kalingayan ku pan a benal i kaluma ku antu, ya Allah, di. Da den inang, da den katagan i sa lekanin. Kagina ka maitu, na namba i mapanganganay na taw a mu'min na minatay. Bagapasen tanu i maaden tanu sa manga taw a manga mu'min na tidtu a palitiya ku Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tayyib. Ikaduwa a kapagkapatay na taw na kafir. Ilayn tanu, tunganganan tanu, pamakikinegen tanu sa mapia, sabuten tanu u ngin i imbidaya na kapanganganay na taw a matay a mu'min, na endu kapanganganay na taw a matay a kafir. Sia sa kapatay na taw a kafir, ha? Na aden pat timan a mapanganganay nin a di mapanganganay na taw a mu'min. Ka ya bu makapanganganay na taw a kafir amayka matay sekanin. Tanudi nu. Amayka ya kinapatay na taw i sia minatay sa supak ku Allah, ya nin maana na ya pedtalun a supak sa ata, ha? Na da edsambayang sa ya nin da kadsambayangi na kalipunget. Di nin katalima i aden pun sambayang. Ibeliu menem i ya nengka da kadsambayangi na napaw ka ka den mun. Ha? Kagina ya nia pedtalun a tidtu a pedsupak ku Allah, na pamaka di edsambayang, ya nin di kapedsambayang, di a benal galini. Ha? Aden manga taw matag di pedsambayang, na galini bun ugaid a kapaw ka den mun. Ka kanu aden bisita nin ka da, na kapaw ka den mun sekanin. Dikena kalipunget. Dikena nin kalipungetan i agama antu. Ha? Maya bun ba, aden manga taw, ya nin di kapuasa, na di nin katalima i aden pun Ramadan. Na namba i masla a benal a kapedsupak kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aden menem manga taw, ya nin di kapuasa na di mun pakagaga, kapaw ka den mun sekanin. Ha? Na kena pan intu masla a kapedsupak, ugaid a masiksa ka den lu. Ha? Kena pan intu masla. Ya nin maana na kapedsupak kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enta, amayka ya nengka den di kadsambayang na kabensian nengka den su agama. Na tanudi ka den ka namba na tidtu ka den a sinumupak kanu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baik. Paganay na mapanganganay na taw a kafir a matay, su Allahu Ta'ala i di ma-clear lun. Sa tig nin, "Rabbirji'un." Endaw den i kasalakal maut a taw, sakaratul maut, na ya nin mapanganganay na tig nin, "Rabbirji'un la'alli a'malu salihan fima tarakt." Ya nin mapanganganay na, "Ya Rabb, ya Allah, ha? Nia ku ba ka imbalingan aku enggu sa dunia." Sa apia manga gambu. Asal bu tig nin ka manggalbek ku den i langun-langun na kasuguan nengka antu a da aku manggalbek. Ha? Na endu aden antu na lipatanan ku nggalbek. A pinakamapia a galbekan na nggalbeken ku ya Allah amayka imbalingan aku nengka. Ha? Ilay nu a. Nia ba i mapanganganay na taw a kafir. Amayka endaw i kapatay nin, na tig nin, "Rabbirji'un." Ha, ya Allah, na ibalik mo ako sa mundo. Ilay nu ba? Na di kapanganganay na taw a mu'min intu. Ya tabia shahid. Na ngintu ka mapanganganay ka imbalingan ka, endu nengka manggalbek ka namba ba i mbuat i sendit nengka. Asal manggalbek nengka su kasuguan nu Allahu Ta'ala sa leka. Ha? Namba ba i mbuat i sendit nengka. Ikadua, na amayka pangingidsan den su taw a kafir. Ha? Pangingidsan den su taw a kafir. Sa paganay a pagidsa lun, "Man rabbuka?" Entain ba i Kadnan nengka? Katawan i manggula nin, umana bu tig nu na di ka geli nu. Na tidtu kagilekan sekanin, makanggangali sekanin sa di nin katawan sumumpat i idsan nu Allah. Entain ba i Kadnan nengka? Idsan ni Mungkar. Ka matag nin kun maukay ngali nin. Da mabalas nin. Ya tabia ya nin mabalas, "La adri." Di ku katawan. Pagesen ka ni Mungkar unggun sa tig nin, "Man rabbuk?" Na tig nengka, "La adri." Aden pan tuna na amayka kapagesan ka tig nengka, "Basi seka." Ka makagilek ka benal. Basi seka den. Allahu Akbar. Endaw i kadtalu nengka sa basi seka, na aden martilyu ni Mungkar, malaikat nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ipebpupuk nin sa ulu nengka ba nia, endaw i kapupuk nin sa leka sa makaisa, pakadidalem ka sa taman sa pitu lapis a lupa. Ha? Pakadidalem ka sa taman sa pitu lapis a lupa. Ha? Ulian na tu pembuat nengka, idsan ka menem paruman. Ha? San ka paruman. Ma dinuka? San ka menem paruman. Man nabiyyuka? Idsa pun sa leka i namba. Sabap sa di nengka den bun den katawan i agama, ka da nengka den a benal i pamimias, Da nengka den a benal ipamamantag, mimbata ka bun na aden madrasa na da nengka den a benal papangagia su wata nengka sa madrasa. Ha? Na idsa sa leka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala, maninu ka? Ngin besen i agama nengka? Ha? Na maitu man i madtalu nengka, tig u Rasulullah. Matag nengka maukay i ngali nengka, la adri. Maitu man i madtalu nengka. Di nengka benal katawan, na kagilekan ka benal. Ka da den investigation a makagilek sa dunia, ya tabia na investigation sa gay na kiamat. Tidtu makagilek. Ka da patabanga, nafsi nafs. Lu sa gay na kiamat. Na tu pan ba ka ipailay den nu Allahu Ta'ala sa leka. Ipailay nu Allahu Ta'ala sa leka i langun-langun na kapianan na surga. Ipailay sa leka i surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na mapia menem i ginawa nengka. Tig nengka basi laki bun i nia. Na ya edtalun nu Allahu Ta'ala sa leka na tig nin, "Hadha makanuka. Ha? Law ataita Allah Subhanahu wa Ta'ala." Umana bu man ka nalitia ka, tig nin, ku Allah, na san ka ba pakandarpa. Kailay nengka ba na manden i kapia nin na namba su surga. U nalitia ka bu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala na san ka ba pakandarpa. Ugaid na apia ginawa, ha? Na tidtu sinemupak ka den ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, na di ka den makandarpa san ba. Ha, da den leka san ba sa namba. Ha? Na ngin a madtalu nengka, mapanganganay nengka? Ha? Tig nengka, ya Allah. Ha? La aqimis sa'ah. La aqimis sa'ah. Namba i madtalu na taw antu a pinailay sa lekanin i kapianan na surga nu Allah. Na ya nin madtalu, ya Rabbi, di ka pan gemubal i dunia. Ha? Di ka pan gemubal i dunia. Di ka pan gemubal. Asal di aku makasan sa naraka nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ka da mana taw a mu'min, ya nin mapanganay na aqimis sa'ah. Gubal ka den i dunia. Ka endu aku makasan den sa surga nu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taib. Ikatelu, kapat i man i kapanganganay na taw a kafir. Ikatelu a mapanganganay nin, amayka mailay nin den su manga taw a pedsiksan. Na ya nin madtalu ku Allah Subhanahu wa Ta'ala, fayaqulu, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ha? Namba i ikatelu a mapanganganay na taw a kafir a matay. Na tig nin, "Rabbi, law akhartani ajalin qarib fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya bu ikatelu a mapanganganay nin, na imbalingan nu Allahu Ta'ala sekanin sia sa dunia sa apia man paidu bu a benal. Kagina sakaratul maut pun sekanin. Nia mana, nan pan ba minatay sekanin, ha? Da pan kapamuluasi, kapangamin pan u mayaw, atawa ka matenggaw den. Ha? Ka sakali pamuluasa na matenggaw den su taw a minatay. Di pan pangamin amayka mayaw sekanin. Ha? Na namba i madtalu nengka. Ha? Namba i madtalu nengka na law akhartani ajalin qarib. Apia man pila ka minutos bu, ya Allah. Papaidu bu a benal extension. Na imbalingan nengka i kabibiagi ku a nia. Sa ngintu, ngin a pedsenditan nin antu? Ngintu, kalingayan nin si kaluma nin, kalingayan nin i pamilia nin, kalingayan nin i mansion nin? No. Kena. Ya nin antu kadsenditan sa imbalingan sekanin, fa asaddaqa. Aden antu tig nin a sama tamuk ku. Na endu ku makapanadaka. Namba bu i kapembalingan nengka. Aden antu tig nengka na sama ulta ku sa bangko, di ku benal kulangan. Ha? Di ku den benal kulangan, na saguna imbalingan aku nengka ka kulangan ku ka ipanadaka ku. Fa asaddaqa wa akun minas salihin. Kagina gailay nin i manga taw antu sumblikan apia nin, kainggit a benal sekanin, kadsekan a benal sekanin, manga salih a manga taw, na tig nin, imbalingan aku nengka sa dunia. Karena entu na sama tamuk ku paidu upama, paidu. Madakel pan sa paidu. Na fa asaddaqa. Endu ku makapanadaka, ka endu aku makapedsan sa manga taw anan a manga mapia a benal. Inunta lu sa dunia namba manga taw segunda a benal. Segunda bun a manga taw a makauma sa gay na kiamat a migkapia-pia i kailay nengka kaniran, kadsenditan nengka. Ha? Kagina entu i manga taw a talupan silan sa dunia, a ya nengka kailay segunda, ugaid a di ka lun pagilaya, enduken ka apia manaut na makatikas ka nin tabang. Ha? Apia paidu na makatikas ka nin sinapulan kagina da bun. Na makin ini panadakaden. Na makauma sa gay na kiamat na kadsekelan nengka sa tidtu a kadsekel. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.